Kuya Nathan. Wag mo naman yan, kuya. I-sleep naman yung baby eh. Sleep si princess. Sleep. Hello. Ay, nagpakit. Pajak-pajak. Papajak-pajak. Papajak-pajak. Ay, dance-dance. Nagda-dance. Nagda-dance. Untog na. Untog ka na. Dance-dance na. Wag na. Talent. Tama na. Pajak-pajak na. Ganun talaga. Nathan! Wag mo babanggitin yung dance-dance kay Nathan. Wag mo babanggitin. Thank you sa crib, Tantan. Oh, may crib binigay si Tantan kay Princess. Ingay kayo. Hello! Hello! Strong! Strong! Oh, pajak-pajak. Strong muscle! Yes! The dance, dance, dance. The dance, dance, dance. The dance, dance, dance. Pag malikat. Likat-likat mo. Ang likat-likat mo. Natutulog yung baby ko. Natutulog, oh. Laki ng damit. Laki ng damit.